Artemisia Gentil, esca per il padre Esci, vattene via di qua Artemisia, prostitute, papponi, ubriachi e assassini Eccellenza, io non lo so se Fra Agostino e Artemisia ci sono stati rapporti cartali Oh già Orazio Gentilischi mi mandava lì Andavano là per scoparsela E' una puttana Cielo E i pianeti che girano intorno al sole Per il sole invece fermo lì Soia strana Trovo questo libro Oltra ragioso e sacrilego Diffamazione Che cos'è? Oddio Il barocco sta morendo E' più brutta del legio E' la peste in Inghilterra La guerra civile che incombeva da nord a sud di Europa E mio padre non venne a... Porca miseria Ti voglio bene Papà Un solo istante Di lucidità E' più brutto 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 E' più brutto